Avropağa 20 dollarıq bilet hayal degil, aqiqattır. Ukrainağa kelgen aqiqat. Ava çarşısında loukostlar öz yerini tapqan. İnkişaf imkânları aqqında Alöna Klüskonıñ levhasından ögrene bilesiñiz. Ukrainada Ryanair bücet ava şirketi işke başlaycaq ola. Uçaqlar Kiyev ve Lvivden Avropanıñ onlarca şeerine seferlerini keçirecek. Şu sırada London, Mançester, Stokgolm ve Eyndhovenge paytahttan. Lvivden ise Krakov, Budapeşt, London, Vrotslav, Berlin ve Memmingen şeerlerine. 2018 senesi yaz aylarına qadar şirket İtaliya ve İspaniyağa uçuşlarını keçirmege planlaştıra. Ukrainanıñ yolcular aqımını arttırmaq imkâniyeti bar olğanını köremiz ve mında çalışmaq imkânımızdan hoşnutmız. 2024 senesine qadar şirketimizniñ yolcu aqımını yılda 200 millionğa qadar arttırmağa planlaştıramız. Ukrainada aqımnıñ sayısı yarım millionnı teşkil etecektir. Ukraina kökünde endi Wizz Air Avropa loukostı çalışa. Biletniñ aşğariy fiyatı 20 dollar etrafındadır. Taşıyıcı çeşit yönelişlerge uçuşlarnı keçire. Paytahttan Poloniyanıñ bir qaç şeerine barmağa mümkün, Vrotslav, Gdansk, Katovitse, Varşava, Poznan, Lüblin şeerlerine, ya da Almaniyanıñ Gamburg, Dortmund, Münhen, Köln, Frankfurt, Nürnberg ve Gannover şeerlerine. Bunıñ ile Litvaniya, Britaniya, Slovakiya, Macaristan, Daniya ve Qıbristanğa barmağa mümkün. Kiyev ava limanından künde Wizz Airniñ dört-beş seferi keçirile, em de seferlerniñ sayısı ep artmaqtadır. Wizz Air şirketi tarafından qabul etilgen yolcularnıñ sayısı bir vaqıtta eksilgen edi, iqtisadiy vaziyetniñ kerginleşmesi sebebinden olğan edi. Bu sene ve bıltır yolcularnıñ sayısı daimiy şekilde artmaqtadır. Okeannıñ o bir tarafına da biletlerniñ fiyatı ucuzlaşacaq. Almaniyanıñ Condor loukosteri Kiyevge Amerikanıñ on şeerinden seferlerini açacaq ola. Biletlerniñ fiyatı tahminen 300 dollarnı teşkil etecek. Air Baltic şirketi ile Barselona, Paris, Büyük Britaniyağa barıp kelmege mümkün. Yol fiyatı 336 dollardan başlana. Şarq masalı, Birleşken Arap Emirliklerine 175 dollarnı tölep, Fly Dubai loukostı barmağa teklif ete. Pegasus Airlines türk şirketi 113 dollar fiyatında biletlerni satıp, Harkiv ve Lvivden Barselona, Tbilisi ve London yollarını aça. Serbest çarşını meydanğa ketirecek olamız. Mında çarşılar bir-birine raqip ola ve ve istimalcılarğa semereli çarşını teklif ete. Ukrain çarşısı yolcular aqımınıñ artması ve ava limanlarınıñ infrastruktura seviyesiniñ eyileşmesinen loukost taşıyıcıları içün elverişli ola, dey aviatsiya eksperti Bogdan Dolintse. Stimullardan biri, endirimler sistemasıdır. Ava limanlardan bazıları endirimler sistemasını teşkil etti. Meselâ, yaqın vaqıtta bunı Borispol etken edi, ondan evel, Lviv. Şimdi Harkivde de bunı tüşüneler. Endirimlerniñ kontseptsiyası çeşit şartlarğa bağlı, yañı yönelişler, yolcular sayısına ve ilâhre. Çetel ava taşıyıcılarını meraqlandırğan şey budır yani. 2017 senesi, loukostlarnıñ senesidir, dey infrastruktura naziri Vladimir Omelân. Avropa taşıyıcılarınıñ kelmesi Ukrainanı Avropağa yaqınlaştıra ve yerli ava çarşısında raqiplikni meydanğa ketire. Bunıñ sayesinde yañı yönelişler peyda ola, seferlerniñ saqlığı arta. Tek seyahat etkenler içün degil de, ticaret içün de yañı imkânlar açılacaqtır. Ucuz, oñaytlı ve uyğun olmalı. Bu mayları naqliyatı degildir. Bu şeylerniñ ukrain çarşısında olacağına ümüt besleyim. İlk nevbette raqiplikni teşkil etmelimiz. Er şeyni çarşı belgileycektir. Alöna Klüsko, Timofey Sorokin, Anton Kunitsa, Aleksandr Kopelovskiy, UATV.